De l'enfance. Enfance n'a qu'un temps, c'est une vérité. Enfance ne peut pas durer l'éternité. Mais ne vous trompez pas, elle n'est pas si brève, et c'est avec la vie, hélas, qu'elle s'achève. Croire que seulement c'est le commencement, le printemps de nos jours, les premières années, et qu'après elle fuit quand on a 17 ans, qu'elle est comme la fleur qui s'ouvre une journée, croire que c'est un fou celui qui sent en lui son enfance qui vit, son enfance qui rit, croire qu'elle est pareille à l'éphémère rose, qu'elle meurt quand le corps fait sa métamorphose, c'est être aveugle et sourd, je le pense vraiment. Enfance peut durer, je le crois, 109 ans. Lorsque nous vieillissons, elle reste en notre âme. C'est un grenier secret dont on a le sésame. On ne perd cette clé que si l'on devient sec. Alors l'aigreur nous prend, nous blessant de son bec. Dans les yeux du vieillard, souvent, elle scintille. Elle est un réconfort, un trésor sans pareil. C'est un joyeux flambeau, c'est un petit soleil, une belle cité qu'hélas, parfois on pille. Des loups peuvent la mordre et la déchiqueter avec leurs crocs jaloux et leur férocité, changeant notre destin en un destin austère, et l'on se sent vaincu comme après une guerre. Parfois on la retrouve au détour d'un chemin. On la croyait perdue autant que l'Atlantide, mais elle se réveille et nous prend par la main. Sans elle, il reste un trou en notre âme, un grand vide. C'est ce grain de folie qu'il nous faut conserver. L'adulte audacieux, le savant ou l'artiste, la mêlante au savoir qui leur fut dispensé, s'en servent très souvent. La renier est triste. L'enfance est le terreau où l'âme a germiné et peut influencer notre vie entière. C'est un jardin nouveau qui, s'il est piétiné, ne pourra bien fleurir à la grande lumière. Si notre vie, hélas, pouvait durer toujours, l'enfance survivrait longtemps en nos personnes. Vers nos jeunes années il n'est pas de retour, mais l'enfance est en nous qui chante et qui résonne.